Tērā tētahi kuia nō Onepū tata rawa ki Kawerau kua whakawhiwhia ki te tohu hapori, arā, mō āna mahi mā te iwi Māori me tōna hāhi. Nā tōna whakapono tēnei kaiwhiwhi tohu i ārahi. Ko te aroha ki te tangata. Ahakoa nō hea, pēhea te āhua o te tangata, kia kaha tonu koe ki te manaaki. Moana tākoha ki te iwi Māori, me tōna hāhi Perehipitīriana. Ki taku mōhio ko taku kaha i taea ai nā mahi te kawe i ahu mai tuatahi i te Atua, ana, me waku mātua. I raro i te maunga o Putauaki i whānau mai ai tēnei kuia ki Onepū, engari he tamaiti māuiui. Te tikanga he poto te wā ki ahau, nā te āhua o taku whānau. Engari, ana, ko te mea nui kē, ko aku pakeke, nā te karakia tonu. I whakapono rāua, koirā anahe te oranga mōku. Koia te mōtereta o tōna hāhi i mua, kei tana tama tērā mahi ināianei. Ko tana akoranga nui ki a mātou rā o wana tamariki, te tuatahi kia aroha ki tō Atua, te tuarua kia mau ki tō whakapono, te tuatoru kia aroha ki tō hāhi, me te tuawhā kia aroha ki ō marae katoa. Ko ēnei āna tuarua, he akoranga kai te haere. Kia kaha ki te āwhina i nā tamariki, ki te ako, ki te tuku kōrero ki a rātou. Hei tā a Miria Te Kāwā, ākuanei ngā kaiwhiwhi pōhiritia atu ai ki Te Whanganui-ā-Tara, hei reira rātou ka ūhia ki wā rātou tohu. Ngahuia Wade, Te Karere.